IFM News. IFM News. IFM News. Live report. Adol Tony G, please come in. Natiliw ti Maysa a lalaki an aktwaran ng Agmumula iti mapapati a marijuana iti barangay Bugbuga, Santa Cruz, Ilocos Sur. Ti sospek ket agtawen ti 57 ken naging indeg iti nasaw nga ili. Mapatapat nga umabot ti 2,560 pesos a balor ti mapapati a fully grown marijuana plants ken marijuana seedlings sinakumpiskar aday to'y ket bukbuklen ti siyam a pidaso ti mapapati a fully grown marijuana plants ken sa puluket siyam a pidaso ti mapapati a marijuana seedlings. Dagitimet na drug evidence ket pakairamanan ti Maysa nga improvised water container ken Maysa abuneng. Naaktwaran ti sospek nga agimulmula kadigiti naso a marijuana iti plantasyon a 50 square meters iti kalawan na kabayatan ti operasyon ngayon sa yangkat dagiti operatiba. Damag Regional para iti IFM News. Siya ni Idol Tony G. Tatak RMN.